Kau nak batunggu sabanta lah, caliak urang. Eh, deh, deh, deh. Bak, awak ka pai karajo, lah siang hari. Bak di rumah se lah, jan ka ma-ma, pulang lah, Bak, baliak. Pai den ciek, Man. Jan ka den di rumah surang se, takuik den. Mangano Abak pai? Kan awak karajo, Abak ka pulang lah baliak nyo. Ang di ma karajo, Man? Wah, di muko ko, dakek siko nyo, kapalo muko tu. Bara kilo jauah lah? Ndak lah jauah, nah. Ah, siap, iyo lah. Iyo, Bak. Nah, itu kalau ada yang kurang, ntar omongin cepat biar ditambah gitu loh. Itu kan udah banyak yang kosong. Kenapa nggak dilaporin? Jadi kan susah kan kita nyari barang yang mana gitu loh. Ya, dah. Kita lebih teliti lagi, dah. Iya, iya, begitu. Harusnya begitu. Oke. Uang yang buat belanja kemarin udah dikumpulin? Udah. Udah dihitung itu? Oh iya. Mau di ini, belanja lagi. Ini udah semua? Udah, udah. Udah. Lah jam 12.30 ari. Hah? Atu nan ketek-ketek badan nak makan. Herman dah lah nyo tingga pitih tu, jo awak ka makan. Ah, caro. Den turuik se ka kadai nyo muah lai. Nak tahu den ketek di ma nyo karajo. Iyo lah karajo tu indak. Alah. Alah. Manga lo Abak kamari? Pio karajo. Bos ka kamari sabanta lai, yo. Bang Herman, saya izin dulu ya, mau makan. Ya deh. Makan, lapar. Ya udah, sana, sana, ya. Makasih ya, Bang. Iya. Jaleh awak karajo, abak kamari. Ha. Awak kecekan di rumah se lah, kok ilang abak ko. Awak turuik se kamari. Tantang le bos ka tibo lo, ha. Oh, nambah-nambah karajo jo, bah. Eh, paruik den litak tu nan kamari. Ang dak tingga pitih, dak tingga nasi juo nan ka makan tu, turuik ang kamari lai. Pang nan berang-berang tu. Yolah, beko makan tu, ha. Tunggu bos anta lai lu. Lapa bebak tu? Iyo. Awan tadi lamo bana lo, ha. Kau dak batunggu santa lah, caliak urang. Eh, deh, deh, deh. Kan dulu. Duduak di bawah tu, Pak. Bawah sana, duduak. Mau ado dari rumah. Makan se lah, Pak. Banyak tanyo, Pak. Lah, rumah. Dak usah lah tanyo baliak, eh. Makan se lah. Makan berang. Bak, minum sapo, Bak, tu? Ya, taruih, taruih, makan taruih. Iyo, Pak. Labihan, taruih. Iyo, Pak. Man. Baliau di kampuang ibo lah, Wak. Tingga surang. Dek padusi lah lamo maningga. Di kampuang surang, jadi awak bawa kamari. Jadi tadi ndak tahu, ado lo suruah lo kamari. Basangko sia tadi nan datang tu. Ya, kalau ambo samo lah sadonyo ko model ko. Urang gaek tu dari ambo lah lamo pulo indak. Samo-samo indak urang gaek wak kini ko mah. Iyo nak model tu, Herman doh. Kalau awak caliak jam kini, iyo lah manunjuak lah siang pulo. Caliak lah kadai nan sabalah dulu. Yo jago awak tu, jan sampai nyo sakik di siko urang gaek awak surang, ibo awak. Ha, malah, udah baik lu deh. Paman. Dek jaleh lapeh tangan den, Yang. Bos ang se tu basalam jo den. Alah, arang den.